Хәлдәр һәйбәт, үҙегеҙҙә уҡыуҙар нисек? Минең дә хәлдәр яҡшы ғына, ятаҡта ла оҡшай. Бер аҙ мәктәп йылдары ла һағындыра. Ә һеҙ һағынаһығыҙмы? Эйе, мин дә һағындым. Ә миңә студент йылдары нығыраҡ оҡшай. Иң мөһиме яҡшы уҡып бөтөргә. Әйҙәгеҙ, нимә алайыҡ? Әйҙә ҡарайыҡ, нимә арзан икән? Шуны ҡарайыҡ. О, әйҙәгеҙ быны алайыҡ. Әйҙә. Өләсәй, мин һинең менән хушлашырға килдем. Иртән уҡыуға китеп барам. Ярай, ҡыҙым, хәйерле булһын. Уҡырға индең, Алла бирһә, һәйбәт кенә уҡырға индең. Бынан һуң һәйбәт кенә итеп уҡырға яҙһын, Алла бирһә, Алла бирһә, хәйерле юлдар теләйем. Ҡайҙа барһаң да, ҡайҙа йөрөһәң дә, һәйбәт йөрө. Тәүфиҡлы бул, Алла бирһә, ҡыҙым. Ә тәүфиҡ нимәкәй була ул, өләсәй? Тәүфиҡ, ҡыҙым, ул иң яҡшы сифаттар. Беҙҙең башҡорт халҡында шундай мәҡәл бар. Тәүфиҡҡа бәхет эйәрә тиҙәр. Йәғни кем тәүфиҡлы, шул бәхетле була тигән һүҙ инде, ҡыҙым. Өләсәй, гел генә яҡшы йөрө тиһең дә ҡалаһың. Ә ни өсөн улай тиһең ул? Эй, ҡыҙым, күреп торабыҙ бит ҡалай донъялар үҙгәргәнен. Ана, һуң үҙебеҙҙең урамда, үҙебеҙҙең ауылды ғына ал. Бер ҡулына тәмәке, бер ҡулына пива тотоп йөрөгән ҡыҙҙар әҙме ни? Аллам һаҡлаһын, Аллам һаҡтаһын, шундай юлға баҫа күрмә, балаҡайым. Аллам һаҡтаһын, әстәғфирулла, тәүбә. Эй, балаҡайым, һин бит улай ҡырҙа йөрөгәндә үҙең өсөн генә түгел, бөтөн зәт-зәүереңде, ауылыңды, ата-әсәйеңде, беҙҙе лә уйларға тейешһең. Беҙҙең бит башҡорт халҡында шундай бер йыр ҙа бар, бәлки ишеткәнең дә барҙыр, йырлап ултырырға ваҡыт юҡ инде, Хәйрүләкәй тип атала. Ниндәй әле һүҙҙәре, һин аны үҙең дә сәхнәнән йырлай торғайның да инде. Сит ерҙәргә китеп, яҡшы йөрөһәң, ҡайҙан килгән был тип һорарҙар. Сит ерҙәргә китеп, яҡшы йөрөһәң, кем балаһы был тип һорарҙар. Йәғни һин ҡырҙа йөрөһәң дә, үҙеңдең атай-әсәйеңдәрҙе, бөтөн туғандар өсөн яуаплы булаһың, ҡыҙым. Бына шуға күрә имен йөрө, матур йөрө, ярармы, ҡыҙым? Ярай, өләсәй. Мин ҡайтайым инде, юғиһә миңә автобусҡа сығырға Ярай, кәрәк. ҡыҙым, юл доғаһын уҡып алайыҡ, Алла бирһә, фатихамды бирәм, бисмилләһи рахмани рахим, әлхәмдүлилләһи рәбил ғәләмин, иррахмани рахим, малики яумиддин, iyyaка нәғбуду вә iyyaка нәстәғин. Юҡ, әйҙәгеҙ сок алайыҡ. Бына өләсәйем миңә эсмәй, тартмай ғына йөрөргә ҡуша һәм минең әҙәпле йөрөүемә ышана. Ә мин уның ышанысын аҡлағым килә. Эйе, дөрөҫ.